Чӑваш Енри спортсменсем ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑнӑ. Кун пек ҫитӗнӳ пирӗн 30 ҫул ытла пулман. Бурятири тупӑшура палӑрнӑ кӗрешӳҫӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Кӗрешсе вӑй виҫесси чӑвашсен авалах пулнӑ, халӗ те анлӑ сарӑлнӑ. Акатуйра, ытти уявсенче кӑна мар, профессиллӗ шайра та ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та пирӗн наци кӗрешӗвӗ ытти нумай халӑхсенни пекех ҫӗршыв е тӗнче шайӗнче палӑрсах каймасть-ха. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси вара Олимп вӑййисен пӗр тӗсӗ пулса тӑрать. Эппин, ӑна алла илсен чӑваш паттӑрӗсем тӗнче тупӑшӑвӗсенче те палӑрма пултарӗҫ. Пӗрремӗш утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Бурят Республикинче иртнӗ чемпионатра Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ икӗ спортсмен мала тухнӑ. Сергей Козыревпа Знаур Кациев ылтӑн тата пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илнӗ. Кӗрешӳҫӗсемпе тата вӗсен тренерӗпе тӗл пулнӑ май Олег Николаев паттӑрсен тӗслӗхӗ Чӑваш Енри спортӑн ҫак тӗсне тата та анлӑрах сарма пулӑшасса каларӗ. Спортсменсен вара алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Пирӗн спортсменсем ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн тӳрех каяҫҫӗ ҫӗнӗ ӑмӑртусене хутшӑнма. Мӗншӗн тесен кӑҫал 21-мӗш ҫулта Токио хулинче Олимпиада иртет. Ҫак Олимпиадӑра пирӗн спортсменсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал Чӑваш Республикинче пулма пултарать ҫӗнӗ олимпийский чемпион. Эпир тӑрӑшатпӑр, шанатпӑр ҫав пуласса. Мала тухнӑ спортсменсем республика Пуҫлӑхӗпе курнӑҫнӑ хыҫҫӑнах ҫамрӑксем патне васкарӗҫ. Шупашкарти пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелерӗҫ вӗсем. Чӑн-чӑн чемпионсемпе тӗл пулни ҫамрӑк спортсменсемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Эппин, ача-пӑча спорт секцийӗсене ҫӳрекенсем те нумайланӗҫ. Чемпионсен йышӗнче чӑвашсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ульяна Питакова, Андрей Шоклев.